Hámaka Allar waste uggúa share gorí diba. Oinno video ibá share no goillé yó, e video ibá oboicco share gorí diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Comedy ttú onorar bái Muhammod Jahangir. Aijja onorar loi video loi aigí giyói. Ze manúiccúne añár video gán saibá, hámaka Allar waste uggúa share gorí diba. Oinno video ibá share no goillé yó, e video ibá oboicco share gorí diba. Aijja añí onoráre ekkán hotá hoiyúm. Añí manúiccúa zodi hóraf óitam, aijja 2 bosór fán Rohingya Best Comedy r mazé añí ham gorí no faittám. Añáre kempot, bidecót, idecót maincé no siné de éilla honó manúic nái. Ar añár bekkúne añáre dei faribó éilla honó manúic nái. Hodún añár video dekíyeré uor mikká enggúri théni de diyó asé. Te onoráre hoitó saidde, añár fotó gán loi, añár YouTube or mazé, Facebook ot, TikTok ot, bekkúnlla añár fotó asé. Gura video asé. Video ttu fotó gán loi, folona zagar pelingor math asé de eçé. Hóde ite folona zagar pelingor math asé de hóde ikkár fua ibá, itar nam hóde Jangijja, ite hóde ARSO r hóde dhoóñr bodda ki commander. Te añí zodi hóraf óitam, añí video banai faittám? Añí honódin honíkkáre beijjoti goijjí de, honíkkáre aníyore channel or mazé gail diyí de, honíkkáre añí attack goijjí de, endilla honó báiyain video r mazé asé né? Nái. Tarfore ei ze hoibó houk, hoiyé de ítara honó añí no siní de no siní. Tarfore añí ki no gorír? Ítarare forman no gorír. Nam no dórir. Nam no hoóir. Tóile añár ekkán attack diyé de, añí onorá ekkán clip fúnai, clip fán fúno onorá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror holizar tukura, nainor tukura, guri gor murubbi hozorot ol. Hás monto sóbi sibi dujja, tar nam óilde Jangijja. Ite óilde bodda ARSO r jasusor fua. Ite óilde ze honó uggúa maincóre beci attack goittó sawa, hás gorí. Buzí faijjó né? Itará ze zeddúrot fo, eddúror mazé zeddúr gorá foré sáza eddúr goríbolla bekkúne ki goró? Maa boináindóre beci nizzaton gorí lite. Córof biya gorí gorí nizzaton gorédde, buzí faijjó né? ARSO r bol dahái dahái biya gorí gorí bol gorédde. Hás gorí itará ze zeddúrot faro, eddúror mazé dóri óre attack goríba buli acá mot gorí mor. Hás gorí mor báiyain itará dóro moro sokto sáza do. Noóile át ekkán haçi felo, noóile ṭéng ekkán haçi felo. Buzí faijjó né? Hás gorí bodda kempor mazé zetará ARSA r báiyain asó, aró mujahid báiyain asó, hás gorí itarare huwa zatte. Buzí faijjó né? Hás gorí bodda jasusor fua pelingor math asé ya, e pelingor math ore no dá. Buzí faijjó né? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum. Accá, toi ehón añí hoi, clip fán añí onoráre fúnaiyí, decá gorí clip fán fúniyo. Tóile clip or mazé ite hoódde, bekkún fúinno to. Añí bóle maincóre zulúm gorír, maincé zulúm goríle añáre zeñta rakíbo? No rakíbo. Ar ite hoóito saádde, honó uggúa biya eçé siyasir onumoti sára bolazuri biya gorí fare? Honíkkare éilla biya gorí fare né bolazuri? Toi añí zudi etto zudi sontaras óitam, etto zudi gundha óitam, eçé táki faittám né? Ar ze báiyaindóre bisar gán der, añí yián hoitó sair, ze hoór híte óilde baáre dec, íte ki hoçé baáre decót. Baárettú fún gorí óre hoódde hondilla, kemot zetará asó itará hoódde dóro moro sáza do. Hone hoódde? Mesesor mazé hoódde baáre zetará, íte ze hoódde hút baáre, te bútore noó. Te giyói de baáre. Te eçé hodún báiyain asé de hoódde fusár, asá, zasá, usá no gorí uldha fuldha gorí féla. Te añí hoitó saidde, añí manúiccúa zudi hóraf óitam, eçé video banai no faittám, cúndor gorí ere añí eçé tákiyo no faittám. Añí, añár ham óilde sirif comedy gorón, maincóre háñcon. Añár video zattú gom lage te saibó, gom no lagedde híte uor mikká tulí di félaibo, no saibó. No saádde nái né, zeddúr Ruáingga báiyain asé, eddúr zudi saitó, añí eddinor bútore hodún thiañ faitam, añí na nizor dó goni no faitam. Tóile hás gorí bout zone sa, bout zone no sa. Toi e kilífor mazé hoiyé de hondilla hotá. Te táke de baáire. Hoóde kemfor báiyain de eén goró. Tóu manúic uggúare ehón bekkúne social mediar mazé bekkúne hoódde zulúm bondó goró. Tóu zulúm tóu baáirottú uskai der aró. Ki duccán goijjé? Personally añár lombór asé, añár lombór loiyóre añár lombóror mazé koól gorí hoó. Zaiyóre gurúfor mazé zai, añár YouTube ottú fotó ekkán loi, yían tóu ham cúndor noó. Aññí honó tuáñráre gail diyí dé noó, gailó nodir honíkkáre. Ar ziyán hoiyó, e hotágan de asé, añáttu bicí fúniyóre háraf laiggé dé. Aññí onorá bekkúnoré, zeduggún maincé añár bídiyo sar, onorá bekkúnoré añár hotágan cíyar goijjí. Yían ze goríbou gorók, bicí hás maincé hoiyé hotágan. Tóile añár ekkán family matter, family loiyóre ekkán ki óiye? E hotá yían de asé, ítara ki gorí félaiyé? Agagura gorí féladde. Aññí honó goijjí dé noó, ehóno aññí onoráre femilir babote kessú nóhoi. Añár bídiyo óilde eddúr, bídiyo faillé hámaka onoráttu dabi loiyúm aññí hácoror din, añár bídiyo ibá cíyar goríba, añár bídiyo óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.